បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតតកតជាមួយនឹងកម្មវិធី After Effect បាទអញ្ចឹងក្នុងនេះខ្ញុំលើកយកមកបង្ហាញអំពីការធ្វើក្បាល logo ឬក៏ការ intro logo ផ្សេងផ្សេងបាទរបស់កម្មវិធីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទី1ដើម្បីយើងប្រើវាបានយើងចូលបង្កើត composition បាទ new composition ខ្ញុំដាក់ introបាទទំហំយើងយកតាមការចង់បានរបស់យើងទៅអូខេបន្តមកទៀតដើម្បីយើងអាចប្រើប្រាស់ element 3D បានជាបង្កើត solid មួយណា 3D 3D sphere អូខេក្នុង preset នេះយើងអាចវាយ element 3D ក៏បានឬក៏យើងចុចមកក្នុង video copilot នេះក៏បានដែរចាប់ទាញយកដាក់លើនឹងតែម្ដងតែក្នុងនេះអ្វីដែលខ្ញុំបង្ហាញពីខាងដើមគឺយើងមានរូបផែនដីវិលណាផែនដីណាផែនដីគឺយើងអាចធ្វើតាមនឹងក៏បានតែជាទូទៅបើសិនជាយើងគួយធ្វើវាចំណាយពេលច្រើនដោយសារអានឹងថាជា model របស់វាវាមាន free ច្រើននៅក្នុង internet អញ្ចឹងខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពី website ដែលគេ free model 3D ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅ Google ទៅវាយពាក្យmodel 3D free download នេះនេះ free 3D model download យើងចុចលើវាមកបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះសុទ្ធតែ model ណាខ្ញុំជឿជាក់ថាអ្នកខ្លះក៏គាត់ដឹងហើយតទៅជាមួយនឹង website ហ្នឹងតែអ្នកមួយចំនួននោះខ្ញុំគិតថាគាត់មិនទាន់ដឹងទេអ្នកខ្លះគាត់គេឲ្យគូរូបអីមកមុំតិចតួចហ្នឹងគាត់អង្គុយគូចំណាយពេល4 5ថ្ងៃឬក៏ប្រើប្រាស់គូក្បាលច្រើនក្នុងការប្រើធ្វើអាហ្នឹងអញ្ចឹងមិនបាច់ចំណាយពេលទេណាសំខាន់នេះចេះធ្វើ animation ចេះធ្វើអីផ្សេងផ្សេងទៅគឺបានហើយក្នុងនេះមានច្រើនហើយវាមាន file OBG សម្រាប់ទាញស្គាល់ support ច្រើនជាមួយនឹងកម្មវិធី 3D ដូចគ្នាតែក្នុងនេះវាមានលក់មានអីអញ្ចឹងតែយើងតាមតម្រូវការដែលយើងចង់បានឬអាណា free ទៅបើថាយើងមិនចង់ទិញណាក្នុងនេះវាមានកម្មវិធីច្រើន software ច្រើនមាន blender មាន cinema 4D cinema maya អីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងបើថាយើងចង់បានអីមួយយើងសុយដូចនេះណាខ្ញុំដាក់ sphere ហ្នឹងទៅ មកហើយណាយើងចុចមកថាយើងមើលអាណា free នេះមួយហ្នឹងទៅចុចលើវាមួយវាមានច្រើនតគ្នាអញ្ចឹងណាយើងមើលអាណា free យើងចង់បានយើង download មកណាយើងចុច download ដូចនេះទៅគឺបានហើយកន្លែងនេះ00ដុល្លារវា free ណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ download រួចហើយខ្ញុំចូល After Effect វិញបាទដល់ខ្ញុំដើម្បីយើងចូលទៅប្រើប្រាស់ element 3D នឹងបានយើងចូល scene setup រួចហើយខ្ញុំ import file ដែលយើងបាន download មិញជា file raw ខ្ញុំ extract អីហើយយើងចូល import បាទខ្ញុំយកនេះ global ហ្នឹង global ហ្នឹងបាទជួយលើវាមកហើយខ្ញុំអូខេវាចេញមកនេះបាទយើងដោតណាវាស្គាល់ហើយ file obg គឺវាស្គាល់ណាបាទអញ្ចឹងអានេះក្លុបទី1ចំណាក់01ហ្នឹងទៅអានេះរូបវាអត់សូវស្អាតទេខ្ញុំយកតែចង់យកបានតែកាឡាខាងក្នុងទេខ្ញុំបិទអ្នកនេះចោលបាទខ្ញុំ import មួយទៀតខ្ញុំដាក់ក្នុងនេះនេះ file obg គឺវា support យើងទាញចូលcinema ក៏វាស្គាល់ទាញចូល 3D max ក៏ស្គាល់ maya ក៏ស្គាល់ដែរកម្មវិធី 3D វាស្គាល់ច្រើនណា file obg ហ្នឹងណាខ្ញុំចុចលើវាមកខ្ញុំអូខេពេលយើងទាញយកមកអានេះវាគ្រប់លេខ2ដាក់02មកមើលមកច្រឡំនេះអើវាអត់ឃើញដល់សារវាតូចពេកនៅក្នុងអាគ្រប់ទី1ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងចុចលើវាដើម្បីសេរីទំហំណាយើងចុចលើរូបនេះនេះត្រង់ scale នេះចាប់ទាញវាធំមកវាលៀនមកហើយណាបាទចឹងក្នុងនេះយើងអត់ដឹងថាតម្រងមាននៅកដាលចាំមិនទេដើម្បីយើងមើលតម្រងរបស់វាអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលគាត់ទៅចុចមកសកលវាចាប់ទាញមើលមកក៏បានដែរណាអានេះរឿងឆាវណាវាស្មើគ្នាទេចឹងដើម្បីយើងងាយស្រួលមើលយើងអាចចុចលើនេះក៏បានដែរខ្លះ perspective វាមាននេះយើងមើលពីលើបាទមើលពីក្រោមមើលពីឆ្វេងពីស្ដាំពីមុខពីក្រោយយ៉ាងទៅណាបាទអញ្ចឹងដល់ខ្ញុំមើលពីលើព្រោះមានតិចទៀតណាឬហើយអាចសរេវានៅពេលយើងឃើញអញ្ចឹងទាញសរេខិតមកនេះមកណាបាទហើយយើងសរេទាញមើលវាបានយើងចុចលើ perspective នេះ
nè bà ok nó bây giờ ban chưa tập trung chẳng hái ban chưa tập trung chẳng hái nó bây giờ dân trong vài sao châu là bài port chung vinh ở phần đây nắng dân ok về môi sơn máu ok về máu nè trên màu hái chấm hiên mà tốt cái dân prà vài sao mình chẳng đấy dân vài sao chấm vài sao châu thêm đó rồi chấm vài không đấy chấm vài chỉ ăn lê cho đó ok anh ấy bảo sao dân trong ban là việc port chung vinh phản đấy dân cua tại tây sài gòn và riêng về tỉnh đó rồi thật chúng ta khám để kinh tâm ở phần đó chúng ta mỗi chúng ta không ai em phải thì là thôi chẳng ok nó bây giờ dân xây cho hóa dân trong được phần rồi ấy được tạm năng tới bà sẽ tạm năng rồi hãy cho liên mạnh 3D và dưỡng chân trạch lưu custom để dỡ ở đây vô vía do nó mà chuẩn bật về màu rồi hỏi cho lại xin thật áp bà xin thật áp trên trình extrude extrude bị trình màu trên chập tiền về máu bà và tôi bị trình chẳng hỏi dừng cho được dùng style này chúng ta thay thổi mất chuẩn được về bị đó thay thổi ok bà hai con đấy dừng trong camera group đã nhưng group này dừng cho được về bị đó những cái bằng group thì mua điện tử bây giờ làm cái này và thay thò đi đó bây giờ chẳng lên style so với cho preset này vô về về lắm em chịu nó vô lên đi mà đó là chúng ta được việc em đó nhưng sẽ style sẽ hỏi về từ và to một tiết là bây giờ thua về ở cao mà bây giờ tất cả các group mỗi tiết là bây giờ mọi con thì mỗi nâng group hành đầy nắng được chọn để chọn đi máu new group nè chúng ta group thì pí rồi hãy chạm vào thay thói cho tôi không group thì pí trong group này thì dân đã lịch pí đấy và bị khởi nhà sò dưỡng nó đã lịch pí đấy ok mà khởi nha chúng chạy sale mà sẵn các mọi bạn phải chạy được không và to một tiết là bây giờ thua ở cao cái dân châu của anh group pi đang tới và chân bà lia của anh phải khỏi lúc đi form và chân ba cái lạnh bền đấy enable cho enable hãy sử dụng trang lại nè bạn đã phê duyệt lại nâng trong chấm nói bền đã đặt sẵn nâng chấm đặt cao sắp được kế bạn về về port tuần hoàn nè và về port thứ hai tại không nên làm bây giờ mơ khơi đang thảo về port mu chấm trung bình pan đây nâng rư coi dạng mạch nô và cái dương tôi cam pro camera dương sắt camera môi sẩn nè và để dương chỗ lười lấy dỡ nhú vô camera đi màu còn này dương vô sáng sắp ra mm nè đã toàn thích những thích là en lại enable depth of field lòng phòng nó chứ ok mà bà và to mà thiết đây dùng prao view nó dùng prao view lần đi dùng prao buôn view nó bài dùng gì xuống mớ bà nhé dùng chạp camera về miền à dùng prao view buôn lắm bà đã bị đặt bà dùng prao view buôn đồng máu chúng buôn nó về miền này về miền top về miền front về miền rai như thế về miền nam chơi như thế và chúng giờ mới không biết đăng à chúng chẳng port về để chúng chơi man city với nhau tôi lấy với những port tiền là nó giờ nghe rule sẽ về rồi hai chúng chạm chúng tôi lấy trang lại này phải tự call lắm sẽ trang lại poison giật đó vậy rồi thay giờ khi ở đây mình là thay giờ mới tới bị chậm xả thôi nó bị chậm xả đây ok bạn phần đằng hỏi nó trung trì với giờ mới nó là bây giờ chụp camera hai giờ nghe rule mới tập trung bị phơi bị sram bị mốc bị lời bị cấm nghe rule mới nè và
chúng hiện bật top cái dân tộc ca thừa xài rót chung vĩnh nhé xài rót chung vĩnh chẳng nước lòng đi việc thực xài rót chung vĩnh mùi chùm nuôn có ai thừa có tiền nhưng mà bị Photoshop có bán tại khi mà đói vào bạn trong cả Photoshop với thế cái dân ta nó không Elements 3D ở không After Effects chẳng thể mà đó nó mà dân thừa không After Effects chẳng thể mà đó bà cái chỗ có phần một tiết chúng ta sai khó ok máu nó đi vô view thảm đà vậy mà nó còn view nó thảm đà vô bà ca solid muối chúng ta bồi một sản động mở ok rồi hai dân phá vùng mù chạy đi hãy chọn máu vì mình khởi mù là nó bây giờ ban mù chóm như chạy xin vào chỗ tiền gì màu và nhìn chạy lưu thua lên mối chạy về bị đó hãy chạy xin cho tiền sẽ về nó bây giờ chồng đang ít rồi mớ nhìn chạy lưu rụp đi vô thay thỏa sẵn sẹp hai tiền cho nói cái đá này chồng cho nói cái đá này mà bà đấy và to mà tiết nhưng prao thua luôn cái này bà những inter mối hai dương chặt thua lắm chặt cu với lớn là thêm đó mối tiền hai chơi đến đấy chơi là về vị đó chặt sợi này trong cái đào đại mà đó, bà hai dương sợi tầm hôm về máu miền hai dương chặt mang cầm ra nắng cầm ra còn là sóng chọn ba là phần này đã cho mặc đà lòng đó bà hãy nhìn thở tôm tiết chừng khơi về miền mạc bìa nè trong lấy mát thì bìa vô bìa substrate việt nãy tờ chúc bây giờ chọn cắt về mặt nạt đôi rụp đề chẳng bà hai nhà video dương animation nắng nhưng bà phên này nè nhưng bà phên thua lắm thì chập bình hình máy dương chọn cắt tùm bà ná sẽ lại chọn một việc mà chọn chẳng máu thứ hai gì miền này dừng khơi mà bây giờ trong toàn lại nó như vô substrate tiền khi cắt à trong hiện mặt top của dương châu từ lớn composition intro của dương hãy cho lực project chạp tiền nhỉ à sai khó cho một không đồng máu và này để cho mà nắng à mặt top mặt tiền cái dương châu lơ lấy vô này ô tô trời dừng thích lớn nhé complete thích lớn apply to new layer nắng hay ok vì là màu miền mùi thiệt là vì miền này tham snap pan nắng bật này bị cháo bật lại rụp rụp mình cho màu tục tạp pan nó thế rồi hai dừng select lớn 3D sphere bây giờ cho lại effect and control 3D sphere nắng và effect nắng và rồi hai dân châu lỡ nè trong còn lại nhà custom layer nè đó bây giờ vô layer na đã thật ta chỉ 3D nhưng vô nè path layer 2 auto trace cycle rồi hai châu lỡ xin set up và to tiệt bà rồi bây giờ châu lỡ xin set up đang hai nó phải đăng tải dương đã gà thà à sai khó nóng cục mùi nào đó chẳng đạp cục đi muối lịch muối chấm chạy lợi extrude vì chân chỉ lạc nạp bỏ hà xo nóng máu đã xảy extrude dương tử bố nó cứ nở lửa xo chứ nằm bây giờ đô tơ chỉ sai khó lắng ảm vô mô nó nhưng chạy lưu nè custom path dừng vô custom path thủ với chạy màu hả bà chắc đo chấm lịch nắng trong lý dương riêng việc đề máu có mọi việc cho lòng kìa đó trong cả design đã chấm chấm cô đau về viết sản trên cái còn trong đây là bây giờ mơ nghe số những đại chấm bị lờ bây giờ sau đây nè ở việc phía nghệ máu như dương lại được sai khó lắm hai pra thua đi mùi rồi thệt nhé chạp tiền về
អធិស្ឋានយើងចុចលើ cycle នេះយើងចាប់ rotate វាមកបាទណាយើងមើលមើលនេះអានេះអត់តចំល្អទេតែយើងមើលអញ្ចឹងណាខ្ញុំតចាប់ទៀនធ្លាក់មកវិញបាទក្នុងនេះដើម្បីយើងងាយស្រួលយើងមើលទៀតថាខ្ញុំយកមើលពីលើទៀតណាបាទយើងប្រមូលវាក្នុងត្រង់កន្លែង scale នេះតិចសិនណាបាទយើងសរេវាចំមកត្រង់ស្អាតហើយយើងសរេត្រង់កន្លែងហ្នឹងហើយយើងចុចប្រើ tool នេះចាប់ទាញវាទៅក្រោយទៀតវិញមកបាទអូខេដល់យើងវាចំកដាលហើយជំហានបន្ទាប់គឺយើងត្រូវការធ្វើឲ្យហៅថាអាស័យខោវាវិលជុំវិញផែនដីហ្នឹងអញ្ចឹងមុនយើងធ្វើឲ្យវិលល្អឲ្យស្មើល្អជៀសវាងការបង្វិលទៅប៉ែវប៉ែវប៉ែវប៉ែវណាយើងត្រូវការស្ដិតលើនេះមួយសិនតិចលើនេះបាទហើយចាប់ជាយ៉ាងនេះមកដាក់ចំកដាលលើនេះបាទយើងសាកបង្វិលវិញមើលនេះវិលស្រួលអូខេវាបន្តទៀតខ្ញុំដាក់ perspective វិញយើង copy យក style គ្រប់មួយនេះcopy your style ហ្នឹងឲ្យបានច្រើនដើម្បីយើងសរេវាណាបាទខ្ញុំចុចលើនេះមួយវិញអឺចំអូខេខ្ញុំដោះអាហ្នឹងខ្ញុំសរេវាខិតមកក្រោមបន្តិចអាយ៉ានេះត្រង់ឡើយនេះដោះវាវិញមក cycle ហ្នឹងនេះរកខ្ញុំចង់ដាក់វាមកក្រោមទៀតលេខ1ហ្នឹងនេះវារត់ជុំវិញផែនដីអញ្ចឹងទៀតត្រូវការ copy វាចេញដែលយើងមកសានវា duplicate model យើងដាក់ cycle 02មកកុំឲ្យច្រឡំគ្នាណាបាទលើខ្ញុំរក7វាចេញតិចណានេះបាទខ្ញុំចុចលើនេះទាញវាទៅលើបន្តិចមកយើងច្រឡំគ្នាបាទនេះយើងអាចព្រួមមានបន្តិចក៏បានដែរអើកុំឲ្យពីគៀកផែនដីពេកអាទី1គឺអញ្ចឹងដែរខ្ញុំដាក់វាធំបន្តិចជៀសវាងវាវល់ទៅវាជាន់មួយអសណាបាទបាទលើវាមកក្រោមតិចបាទតោះទៀតយើង duplicate អាហ្នឹងទៀតយើងចង់បានតម្រង់ប៉ុណ្ណាយើងយកប៉ុណ្ណឹងទៅណាបាទយើងធ្វើរហូតដល់ស្អាតបាទឥឡូវជំហានបន្ទាប់នៅពេលដែលយើងមានថាយើងធ្វើអារវងមូលពតជុំវិញនឹងបានហើយណាបើយើងត្រូវការចាក់ពណ៌វាណាបាទយើងត្រូវការចាក់ពណ៌បាទនិយាយយើងចាក់ពណ៌ម្ដងមួយ1 2 3 4 5ហ្នឹងទៅទៀតត្រូវតាមបីរៀងបាទបាទចាលេខ1នេះរត់ថាខ្ញុំយក Q សក្ហមទៅពណ៌3ពណ៌របស់បានហើយណា Q លេខ2បន្តគ្នាក្ហមអូក្ហមនៅលើអត់អីយើងដាក់យករួមមកក្រោម Q3 មានថា Q ក្ហមសយើងដាក់3ទន្ទឹមគ្នាអញ្ចឹងThank you.
Okay, nó phải dùng sợi trâu nhá hai, đảm bảo dùng vô là con nó mùi mùi bán, tôi là dùng sắt auxiliary animation về mùi mùi, nè bà, đại dương mà sẵn là vía, à thì mùi nè, cột mùi nắng, à lấy mùi khi ông ban đã lừa so vô là rồi hỏi chẳng chậm đã, lịch phí, lấy chậm đã, và lịch bày máu. Rồi hãy dừng OK. Để hiện tại về nó lỡ định mùi OK. Bà đã về được về trên màn trắng hai. Dừng lại được về. Mình thấy dừng nông cục mùi dừng sợi cục mùi hỏi sẵn. Rồi cứ dừng sợi nông cục pi sợi soi vô là hỏi sẵn các bạn này. Nè bà. Cứ dừng sợi giờ đây chúng bật về ở mấy chúng play về tạm cái đó sẽ xuống mở nè. Nè. OUX nó mới thà cái auxiliary animation mình này play mất channel thì mùi này nhưng mà nó này về miền trào nè position miền đất thét miền ấy như thế thật à chậm chậm này về tranh tập trung tập đập thôm như thế này đất thét same như thế này bật bay như thế à cái cầu này và tập trung chơi như thế và chẳng và bằng bớt cái gì prà này nè lại poison khang lên thì mùi. Giờ dừng chạm về volpina tới, người ta dừng giờ bị volpina chơi từ sáng giờ chuẩn thịt ở thì mùi. Chấm chạm ăn với tôm đập pram. Chấm bật sạch tôm thì bạn nó không ở về với pet. Và dừng chạm vào đọc đỏ này mà. Đường nhớ dừng vậy tam năng tơ sẽ chấm đỏ vào mùi cho. Đỏ vào mùi ok. Nó bây giờ thua đi animation là bây giờ như mơ xong cùng đã phủ nó hiện đã sơ để tớ còn là dương mơ animation thì xuống chạm dương e-sport để nơi tránh chạm dương đã phủ nó chỉ mới bị lừa nó phần nắng ok phần này là mùa mơ hói nè và tôi tiếp bằng dương cho tập group thì mối của bọn ấy dùng lấy toàn được nhé và đại dương châu lưu channel mình thà thì mỗi cư dương lưu channel P nè channel P dương miền phẩm mối dương dương đó channel phẩm P và chấm sạch bên đi má nè trang lại rút thết trang lại nhà rút thết thằng cao ông kia ní chào việc đó trong này về vô bị nát và thay dương prát đỏ về vô bật đau dạ nắng dương đạn này má vô thay dương trang lươn tích như được có dứt nát đỏ một bầy đó mà tiết channel 7 đây là đang mở thịt viên đang mở hỏi ba là bây giờ thua rồi hỏi nè là bây giờ chạy hỏi cho mình đỡ render mới này về vừa là và anh chậm hiện mặt top của chúng ta cái thua background chậm chậm background bị trâu nè và chậm chậm background được chậm background solid chậm đã này bộ không mà mà còn đây background chậm prao tại chậm môi đường lên flare thì nè mà optical flare nè giờ rồi hiệp bộ hiệp style nào mới đây là cái thật sát slide thứ ba này để chúng clear với cháu ba chấm hiện bằng top nó cứ cắt thua admission tổng ốc mà thế mà đó mình tập hành đây nâng thua admission máu đôi rụp được chấm đã bà hai nâng chúng ta thử animation thì chúng ta tạm camera để chúng ta lưu này camera đó mất lại tên swarm nó rồi hãy dùng thua này lại rụp camera nó chơi là về job scale về job miền bay to tiền nữa à lại miền sinh nhà pruin mà bơ lên nó sản phẩm dùng rotate về rotate nó to
อันนี้สำหรับจับเตียงโปรติดตั้งหรือกรองช่วยสแตมป์อันนี้สำหรับปริปรูนะบ่าท้อจังระบบในการทำแอนิเมชันนั่นการทำ 3D กรองเมาส์คือมีปนังนะบ่าสังเกตท่านในต่างอ่างคณีนั่งไอทเวอร์บ้านให้เนี่ยได้มันตอนบ้าน subscribe ต่อเลย channel บักยมหนึ่งไลค์เพจบักยม complete subscribe หนึ่งไลค์เพจบักยมพองน้องใบตัวบ้านไม่เรียนทำไมประต่อเทียนนะบ้านสมองคนเชิญ